Facebook-or somalochona no guriba. Facebook-or somalochona gorile hi oi hobor po? Mui gocchong gom tuli. Thek udo, thek udo, thek udo, thek udo de, udo de. Goda papa sristi oi. Mui gocchong hoide papan, ede udo, ode udo, ode somalochona gore. Sokke birat pap no oi. Se odo oggyan manye, gyan manye no oi. Se Facebook-ot thare bile de, sa ode. Te amar kotripokko hudu te hobor no pai, o tuli tuli. Ede te, o te, o te, o udo de, udo de. Emon oye sokke, amar jattoyo se, dhormo ano se, bek ani sai gelo. Tade mui sang, mor dhormo somalochona, somalochona no guriba. Ar jodi somalochona guriba, tade mui dhormo, tade dhormo, tade no oye. Gome dale ekkan songkot guri. Mui no hoda mui hudi aro. Facebook-ot hoda sini mode gyani mane na. Sini do ogyani mane na. Jai hoda bhikkhu ye gotto, tai gotto, ogyani mane na. Sini hoda. Sini guriye pap pap sristi oi. Karon no ekebare ko udo oi oi. Mui guri ko dilo mari oi oi. Sini hoda phaki. Songore ju, songore ju. Porom pujjo sroddheyo Bonobhante ju, iyot songho prodhan sroddheyo Bhikkhu Bhante ju, aro age sroddheyo Borishtho Bhante, tare ju janangor. Uposthit bhikkhu songho jigun agon, tara poripada odor bodor gurinei, jedukko dayok dayika ecchon, tarare ashirbad janei janei, idu lokko dhormo hoda hoyekko hodong, tara hong gale. Te Sanskrit bhante ekkan hoda agede, "Ojinne bhojonam visam." Hotte jedokkani hajje heda sa, odo guri no pariye, sen bij hotte. Era maje jenne heda sa, odo guri no pariye, sen bij age. Thik todrup. Dhormo hoda suniye suni, tumi do odo guri no paro. Seniyo tomatte bij, amatte bij. Itiye dhormo hoda hoye jemon dole hobore, suniye uniyo dole suno pore. Dhormo hoda hoye jemon dole ta palon guri pai, suniye uniyo, suni sunoi, jani junoi, siyen gome dale palon gora pore. Ei sokkenede je amare hodokkani sugo hoda age, dan golle sug oi, sil palele sug oi, bhabona golle sug oi, ei sob odom guri pale te sug obode, sunile sug obode de. Tomar to odom gora poribo, odom mane seni gome dale palon gora poribo de. Te Bhogoban Buddho jokkene te Buddho te lab gocche, debo manob hideyette 45 bojor porjonto dhormo desona di. Tomare amare bap jidukko bap ebak, prani gunore, bek gunore te dhormo hoda hoye, upodes diye, sunyon. Oneke suni sunoi, pale puroi, tara jibonan nirbanot jeyondoi. Ar jigun gome dale no puron, sigun do hade tara jeyondoi. Se itihasot goda lega age. Te thik todrup Bhogoban Buddho te do sutro, binoy, obhidhormo tinno desona di. Te sutro bidhormor moddhe olode Dirgho Nikay age, Majjhim Nikay age, Anguttara Nikay age, Samyutta Nikay age, Khuddaka Nikay age. Te Bhogoban Buddho desona di olode Dirgho Nikay, Dirgho Nikay lamba lamba desona, ret din desona desona bole ye Buddho. Sibe hoide Dirgho Nikay. Ar Majjhim Nikay sibe olode moddhom, moddhom sibe. Ar Anguttara Nikay, Samyutta Nikay olode sibe olode sigon sigon desona. Thik todrup Bhogoban Buddhor desona Dirgho Nikayar moddhe agede Porinirban Sutro ekko age. Sibe lamba, Doktor Bhogoban Buddho porinirban dibar ghotona ba tar age hoide hodokkani siyot niyomaboli age ba hodokkani dhormo hoda age, settun mui hoyekkan hoda home mone age. Jemon, Bhogoban Buddho jokke jade, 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 te do Anando, Anando, ei Boisali bari don, Rajgiriho bari don, dol dol sotto agon, more mui bari gom lage, hoito pagol jete, hintu Anando se no buje. No bujana karone Bhogoban Buddhore te pagol jete. Te sindi jade jade sahol jade dokken ekka porinirban. porinirban jebo. Te jade jade Bhogoban Buddho idu jade dolo desona hoi jai. Te lungegoi Bhognogor name ekkan jaga age, Bhognogorot Anando Sotto name ekko jaga age, sot lungegoi. Ta lungei lungei Anando hotte, "Anando, tui bak bhante un jak, mui tomare desona di." Te Anando bhante un bekkun dagi dagi, te Bhogoban Buddho hotte, "Hono hono bhikkhuye hoi paron," hotte. "Mui Bhogoban Buddhottun iyen ekkore nije sunjonge, tattun mui grohon gocchonge, iyen dhormo, iyen binoy, iyen Bhogobanor sasta." Te siyen hotte tumi sunile hi hoba? Bhogoban Buddho hotte, siyen sunile sunile tumi siyen obhinondon no guriba, ograjyo no guriba. Siyen hi ekkan hoda o? Obhinondon mane sadhubad no diba, ar tara protyakkhan no guriba. Te hi guriba? Je somosto bhante Buddho hotte hoda holo, tumi seni sutro loi mile se jui, judi binoyor sohite mile de oi, tale grohon guriba. Judi se no oi, te bhante bo bhranto dharana hoda, bhante bo bhul siyen. Siyen tumi grohon golle, tomar dirghodin tumi sorgot dukko bhog guriba, sorgot tumi suk no peba de. Ar judi siyen grohon gora de oi, sutro binoy judi mile de oi, tale tumi grohon guriba hotte siyen. Bhogoban Buddho bade guri hotte siyen. Tumi ekka jada hoda hoi, tomar hi lagette? Gyan lagette, gyan. Ami tomare je desona di, tumi to suni guri oi guriba. To, oi bade grohon guri to, grohon guri. Tomar tun hi lagette? Gyan. Gyan loi tumi jachai bachai guri guri siyen grohon guri pare. Judi adale grohon goro, sokke tomar jibon onek rogat protigat ei pare, bipod oi pare. Te diyen olode prothom, te ditiyoto olode hono hi hobo, mane ek lakh thero, sokke hintu ei Mahasthobir no hon, Mahathero nei, sokke thero oi, Bhogoban Buddho amolot thero ebong songho prodhan, jemon hono hi hobo, thero ebong songho prodhan agon, se bade olode mui sigunotun ei dhormo binoy sikkong, mane sutro bo sikkong, bekkani sikkong, iyen Bhogobanor sasta. Judi tomare hon de hotte, tale tumi hi guriba? Siyen tumi obhinondon no guriba, ebong ograjyo no guriba, siyen tumi hi guriba? Tumi se hodani gome dale mile mulo seba, sene se sutro bo mile seba, Bhogoban Buddho hoide sutro bo mile seba, ede, karon sutro besibhag bebohar hodani age sutro moddhe. Ami ja kichu hoda hor, e ama hoda noi, ami to Buddho hoda sikko ami hoda hor. Sini bekkani sutro boi age. Tumi sini mile seba, mile seba tomar se oi oi, sutro boi age mile de oi. Binoyor sothe sanghorsik noi. Tumi se sadhubad dinei grohon guriba. Ar judi no oi, jana hobade je bhante bo se desona der, siyan tar bhul hotte. Siyan tumi grohon guriba. Se bhul grohon gorile se songhogunor bhul, bhante boro bhul. Ei olode ditiyo bade. Te titiyo olode, mane ek jak Mahathero mane thero agon, se bek Buddho dhormo parodorshi, binoyi ebong bekkani dokko. Te tomare te se to sikke hoye, se bhante sikke hoye, iyen olode Buddho sason, iyen Buddhor binoy, iyen Buddhor onusason ba sason. Judi tomare hoi oi, se niyommo, te tumi siyen grohon no goriyo, borjon no goriba. Te tumi hi goriba? Oi giye dinedi sutro ebong binoy sot mile seba. Judi mile de oi, tale tumi sadhubad tumi grohon goriba. Andaj jodi grohon gorile, sokke sen somossya obo. Te se hotte har bhul, je bhante bhante sikke don, se bhante gunor sen bhul. Siyan grohon gorile tomar dirghodin sokkene dugot theba. Aro ekkan olode se nombor olode, hono jagat ikko guri Mahathero bhante age, ba thero bhante age, omot olode dokko, binoyi parodorshi, bekkani bujiye, te ikko bhante olode tattun ye sikko guri diye, iyen dhormo, iyen binoy, iyen sastro onusason, edokke sole amar suk obo, santi obo. Te se suni muni tumi se bicchej no guriba, ograjyo no guriba. Mane ekko protyakkhan no guriba, ebong bicchej no guriba. Te tumi jodi se ograjyo binoy se mile ba. Sutro porjonto hote oi, binoy jodi sanghorsik noi, tale hoda hi age, tale sadhubad dinei se grohon guriba de. Ei hoda Bhogoban Buddhor sari mohaprotedor Binoyo sutro obhideyo hoda. Te hade bhante, upasok upasika lok. Te ekku ami suni, se hoda bhitre bhitre noi. Amattun jata jata hoda age ni? Nei. Nei do. Jemon Bonobhante ekkale ami ekka suni hole puro Bonobhante suni jebak. Bonobhante hoda oi, oi, oi. Umuk bhante hoda oi, oi, oi. Arekku hoda oi, oi, oi. Ui se hoda ami de ekku. Bonobhante hoda bohut ekku na dego. Bonobhante hoda oi, oi, oi. Arekku bhante hoda oi, oi, oi. Arekku bhante hoda oi, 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 oi. Hubon oi, oi. Amattun gyan no thole oi, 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 hola no obo. Ui, hotte hotte sutro binoy sohit milei muloi siyan grohon gorana. Se jodi no mile de oi, tale tar bhul. Mui ole mor bhul, Bonobhante ole Bonobhante bhul, je ole tar bhul. Siyan Buddho hoide, Buddho hoda, porinirban sutro hoide, sotto hoda, tumi pori se hoda noi, age to hoda re, spoto age. Hade je hono dhormo, je hono binoy, je hono jinis, sikkito gele lagette amar diyen jinis, ekkan sroddha, ekkan gyan. Ei diyen jinis no thele joto kichu tumi sikko na keno no obo. Bana sroddha theleyo no obo. Tomattun lagebo gyan, gyan. Hitte sroddha thele no obo? Sroddha olo honna biswas. To, sitte nirmal owa uccha thela jaha, songgoto biswas ole sroddha nam thaha. Ei olo sroddha hoda age. Mane sitto nirmal, mon chitto poriskar laibo, uccho akanta jaha, songgoto biswas ole sroddha nam thaha. Sot ole jothaloke songho protipole, songgoto ta, te ole soron udole. Jemon poriskar pani dile songho protipole dega jai ho, thalot je tumi poriskar pani dile, poriskar dega jai. Thik todrup sroddha jodi tumi sroddha guribo de, se hudu sroddha no obo. Ono kam sunyo, oya oya de no obo. Tomattun gyan dinei bichar guri guri sen gora poribo, pala poribo, gora poribo. Tara tara ekka gyana. Ei gyanane olode jattun sroddha de, te bichar guribo, jattun gyan de, te bichar no guribo tole. Hoko gyani mane olode hor te bichar goribo na, ama olode bichar no guribo. Ui sutro bile bile jabo. Tar pore o sutro bile hoda oi na, sokke ta ode. Andar hoda guribo bhul maribo. Amar to sen bak gyan nei do, oi na? Sen bak gyan no thele andar hene hom mui, tumi ekka hoda hola, mo andar oi hene hom mui. Mottun somajje se gyan, mui jothastho mane gyan ole na mui, no ole ta sokke hi obo? Ei dhormo gyan gome dale palon gorte gele amar to sroddha ar gyan. Ei diyen no thele joto kichu tumi dhormo goro na keno, sokkene oi Bonobhante ekko hoide ni, hoda dile Bonobhante bichar guri guri, songho dan hoide hoda dan gocche. Mane ekko bichar guri guri. Pore de sei joro thai, je gocche me. Se niyo to khus hoide, mo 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 hoide. Bonobhante de hoide. Sibe de, ua, aya na, no, ke na de. Mane, atte pana na, atte pura pura de. Se de na, to guru guru de, to hoi, na, pa de, na, de, atte pana na, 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 na. Sanje sroddha lo, bo, lo, no, bo. Karon tumi jaba ene guriba, ke ha, bo, lo, na, guriba, atte ko chungu diye. Bana, na, bo, ba, ka, ko, chi, chi, de, bo, na, de, yo. Almari ko, ba, yo. Bane kono puro bum bum guri mure ses. Se almari ekko na hoda bhangi pele. Te mela ekkan baneyon, uri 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 ses. Se gori la. Esma diye sroddhagan dole ragiba ar gyanan ragiba. Je manujottun, je bhantegottun, je griho uposopottun jabo, se bhantebo isthir jabo, se jagabo isthir jabo. Te jai hok, somoy benne aro bej bhante age, te ei hoite tumi poriyoman oi, hono ekkan jinis soriye, hono ekkan jinis dele, dhormo binoyo sutro sohit mile muloi, ta pore grohon guri dele. Anda dai grohon guri, sagor bol pari hono, sigun boi mile muloi, ta pore sebade, adi no mile, se bhante bol bul se, ei pele diba. Facebook-or somalochona guriba. Facebook-or somalochona guri hi hobo? Mui gocchong gom tuli. Thek udo, thek udo, thek udo, thek udo de, udo de. Goda papa sristi oi. Mui gocchong pojje pattan, ede udo, ode udo, ode soman, ode soman na gore. Sokke birat pap no nei. No, ye di no, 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 no. Facebook-o soman na gore, se odo oggeni manye, geni manye no odon de. Se Facebook-o thare bile de, sa gore. Te amar kotripokko hudu te obo, o tuli tuli, ede te, o te, o te, o te, o te, emon oye sokke, amar jattoyo se, dhormo ano se, bek tade mui sang, mor dhormo somalosona, somalosona goriba. Ar jodi somalosona goriba, tade mui dhormo, tade dhormo, tade no oye. Gome dale ekkan songkot guri. Mui do hoda mui hudi aro. Facebook-ot hoda sini mode geni mane na. Sini do ogeni mane na. Jai hoda bhikkhu ye bhikku, jai hoda ogeni mane na. Sini hoda. Sini guri pap bhante sristi oi. Ar mui do ekkebare ko budo oi oi. Mui guri ko dilo mari oi oi. Sini hoda phagi di. Udi aro hoda. Ade jai hok, tomar ei gyanan bekkuno ontoror moddhe udoy hok, hono ekkan jinis tumi tumi dhormo binoyor sohit tulona guri se grohon guriba, tole borjon guriba, borjon guriba, tole borjon guriba, ei sadhana tomar jagroto hok, ei hoda mane mo hoda thum guri guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante dagi, dhormo.